Natierlech, rëm den OGBL. Wat dat eis erëm wäert kaschten. Den OGBL, wat fir eng Plo, hein? Jo, exactement. Fortschrëttsbrems! Ëmverdeeler! Déi Sozialromantiker wëllen eis just ausbludde loossen. An net nëmmen eis, mee och eis Kollegen an d'Kollege vun eise Kollegen. An d'Kollege vun de Kollege vun eise Kollegen. Jo, merci, 't ass gutt. An och d'Kollege vun de Kollege vun de Kollege vun. Eng Fro, Wat hu mir dovunner, wann den OGBL déi Wahle gewënnt? E bessere Kënnegungsschutz? La sixième semaine de congé. Oui, ok, also ausser dem bessere Kënnegungsschutz an déi 6 Wochen Vakanz op de Kanareschen, mee wat hu mir dovunner, he? Méi Matbestëmmung am Betrib. Dat géing Iech gefalen, he? Also ausser dem bessere Kënnegungsschutz, der sechster Congéswoch a méi Matbestëmmung, wat hu mir dovun? Jean-Marie, wat, he? Gereegelt Aarbechtszäiten. Jo, eng besser Work-Life-Balance kinnt net schueden. An d'Eropsetze vum Mindestloun. Méi Kafkraaft. Nouveau droit à la formation pour le boulot. E séchert a gesond Aarbechtsklima. Eng gutt a sécher Rent. E gudde Kollektivvertrag an e bessere Loun. Méi Kannergeld. Ok, also den OGBL huet vill gemat fir all Mammi an all Pappi, besser Léin, eng gutt Pensioun, awer wann ech glift, wat hu mir dovunner, wann den OGBL gewielt gëtt? Den Index.